Nunca olvidaré el momento en que mis labios rozaron los suyos por primera vez, en esa playa oscura de Sevilla, donde el Guadalquivir se encuentra con el mar, y el viento cargado de sal me susurraba traiciones futuras. Julia, mi mejor amiga desde la infancia, me miró con ojos que brillaban como las luces de la feria de abril, pero en su voz temblorosa se escondía un no podemos que me destrozó el alma. En ese instante supe que nuestro secreto acababa de nacer, y que el mundo conservador de Andalucía nos perseguiría como una sombra implacable. Me llamo Blanca y crecí en las calles empedradas del barrio de Triana, donde el flamenco resuena en cada esquina y las procesiones de Semana Santa marcan el ritmo de nuestras vidas. Desde niña, Julia y yo éramos inseparables. Ella, con su risa contagiosa y su espíritu rebelde, era la hija de un torero retirado, un hombre de tradiciones férreas que soñaba con verla casada con un buen partido sevillano. Yo, huérfana de madre y criada por una abuela devota de la Virgen del Rocío, aprendí a ocultar mis emociones bajo una máscara de normalidad. Pero a los 15 años, durante una noche de verbena en la Plaza de España, sentí por primera vez esa punzada en el pecho al verla bailar con un chico. No era celos de amiga, era algo más profundo, prohibido en nuestra cultura católica y machista. Los años pasaron, y nos convertimos en mujeres. Estudiábamos juntas en la Universidad de Sevilla, yo literatura y ella arte. Compartíamos confidencias en las tabernas del Arenal, bebiendo rebujito y soñando con viajar a Madrid o Barcelona, lejos de las expectativas familiares. Pero mi secreto crecía como una enredadera en las murallas del Alcázar. Amaba a Julia no como hermana, sino como amante. Lo guardaba en lo más hondo, temiendo el rechazo, el escándalo. En Sevilla, donde las miradas juzgan y los chismes corren como el río, una relación como la nuestra sería un pecado mortal. Todo cambió una tarde de verano, cuando Julia me confesó entre lágrimas que su padre la había prometido en matrimonio a Antonio, un joven empresario de buena familia. Es por el honor, Blanca. No tengo elección, me dijo mientras caminábamos por el parque de María Luisa. Mi corazón se partió en dos. ¿Cómo podía contarle que cada vez que la veía, mi mundo se iluminaba? Esa noche la convencí de escaparnos a la playa de Matalascañas, a una hora de Sevilla, para despejarnos. Bajo la luna llena con el sonido de las olas como testigo, le tomé la mano y le dije, Julia, hay algo que no puedo seguir callando. Te quiero, no como amiga. Te quiero con el alma entera. Sus ojos se abrieron de par en par, y por un segundo vi miedo. Pero luego una sonrisa tímida iluminó su rostro. Blanca, yo también lo siento. Desde hace tiempo. Nos besamos y el mundo se detuvo. Fue un beso tierno cargado de años de represión, pero también de esperanza. Sin embargo, al amanecer, la realidad nos golpeó. Julia se apartó aterrorizada. Nadie puede saberlo. Mi familia me desheredaría. ¿Y la tuya? Tu abuela te repudiaría. Asentí, pero en mi interior, una tormenta se desataba. ¿Cómo ocultar un amor tan puro en una sociedad que lo condena? Los meses siguientes fueron un torbellino de emociones. Nos veíamos a escondidas en los jardines del Real Alcázar, donde las fuentes susurraban nuestros secretos. Julia pintaba retratos míos, capturando mi esencia con pinceladas apasionadas. Yo le escribía poemas inspirados en Lorca, hablando de amores imposibles en la España profunda. Pero el conflicto acechaba. Antonio, su prometido, comenzó a sospechar. Una vez, nos vio juntas en una cafetería y su mirada celosa me heló la sangre. Julia es mía, me espetó en privado. Aléjate de ella. Le mentí diciendo que éramos solo amigas, pero el veneno de la duda se instaló. Mi abuela, doña Carmen, una mujer de 70 años forjada en la posguerra, empezó a presionarme para que encontrara un novio. Blanca, hija, el tiempo pasa. Mira a Julia, que ya tiene boda en puertas. Cada palabra era un cuchillo. Ocultar mi verdad me consumía, y las noches se llenaban de insomnio, imaginando un futuro sin Julia. Ella, por su parte, luchaba con su propia culpa. Soy una traidora, me confesaba. Engaño a mi familia, a Antonio. Nuestras discusiones se volvían acaloradas, llenas de lágrimas y reproches. ¿Por qué no lo dejamos todo y huimos?, le proponía yo. Pero Julia, atada a sus raíces sevillanas, dudaba. Un día, el secreto estalló. Durante la feria de abril,
En medio de casetas llenas de farolillos y sevillanas, Antonio nos sorprendió besándonos en un rincón oscuro. Su furia fue como un toro embistiendo. ¡Puta! Lesbiana, gritó a Julia atrayendo miradas. El escándalo se extendió como pólvora. Mi abuela me confrontó esa misma noche. Blanca, ¿es verdad? ¿Has mancillado nuestro honor? Lloré negando al principio, pero luego confesé. Abuela, el amor no elige. Su respuesta fue un silencio gélido, seguido de un vete de mi casa. Julia, presionada por su padre, rompió conmigo. No puedo, Blanca. Es demasiado. Me sentí traicionada, abandonada. ¿Cómo podía renunciar a nosotras por el que dirán? Pasé días en soledad, vagando por el barrio Santa Cruz, donde las naranjas caídas en el suelo simbolizaban mis sueños rotos. La PHNN me invadía, contra la sociedad, contra Julia, contra mí misma por haber creído en un amor imposible. Pero en el fondo, la comprendía. Sevilla no era un lugar para nosotras. La traición de Julia me dejó un vacío que ni el sol andaluz podía llenar. Caminaba por las orillas del Guadalquivir, recordando nuestras promesas susurradas bajo los puentes. ¿Cómo había pasado de ser mi confidente a mi verdugo? En mi mente revivía esa noche en la playa, donde todo comenzó, y el dolor se mezclaba con una nostalgia que me ahogaba. Decidí confrontarla. La encontré en su taller de arte rodeada de lienzos que gritaban colores vibrantes, como el rojo de las capas de los toreros. Julia, ¿por qué?, le pregunté con la voz quebrada. Ella evitó mi mirada, pincel en mano. Blanca, mi padre me amenazó con desheredarme. Antonio juró contarlo todo si no rompía contigo. Sus palabras fueron un puñal. ¿Era eso amor? ¿Sacrificar lo nuestro por dinero y reputación? Discutimos como nunca, acusándonos mutuamente. Eres cobarde, le dije. Y tú, ilusa, replicó ella. Salí de allí con el corazón en pedazos, jurando no volver a verla. Pero el destino, caprichoso como un baile flamenco, nos unió de nuevo. Mi abuela, enferma de repente, me llamó a su lecho. Blanca, he reflexionado. El amor es amor, pero en Sevilla, las tradiciones pesan. Sus palabras me dieron esperanza, pero también confusión. ¿Aceptaría mi verdad? Mientras tanto oí rumores. Julia había pospuesto la boda con Antonio. ¿Por mí? La busqué en la plaza de toros durante una corrida, donde el olor a arena y sangre me recordaba la brutalidad de nuestra realidad. Allí, entre el rugido de la multitud, Julia me confesó un secreto que lo cambió todo. Blanca, estoy embarazada. El mundo se tambaleó. ¿De Antonio?, pregunté con el estómago revuelto. No, respondió bajando la vista. ¿De ti? No, espera. Es de antes, de una noche de duda. Su explicación fue confusa. Había intentado curarse de sus sentimientos por mí acostándose con Antonio, pero ahora dudaba de todo. La PHNN me cegó. ¿Me traicionaste así? ¿Por probar que eras normal? Lágrimas rodaron por sus mejillas. Tenía miedo, Blanca. Miedo de ser como nosotras en esta ciudad. Ese secreto me destrozó. ¿Cómo confiar de nuevo? Decidí alejarme mudándome temporalmente a Córdoba, a casa de una tía. Allí, en la mezquita catedral, reflexioné sobre mi identidad. Leía a Federico García Lorca, cuya vida truncada por el franquismo me recordaba los peligros de amar libremente en España. Escribía cartas a Julia que nunca enviaba, llenas de amor y rencor. Te perdono, pero no olvido, decía una. Meses después, una carta suya llegó. Blanca, el bebé no es de Antonio. Mentí para protegernos. Ven, por favor. ¿Otra mentira? Regresé a Sevilla, el corazón en vilo. La encontré en el hospital universitario, pálida y frágil. Perdí al bebé, me dijo entre sollozos. Fue un aborto espontáneo. Pero en la soledad, supe que te amo más que a nada. Su vulnerabilidad me conmovió. ¿Era esto el fondo del abismo? Nos reconciliamos en los jardines de Murillo, donde las flores primaverales prometían renacimiento. Prométeme que lucharemos juntas, le pedí. Julia asintió, pero el conflicto no acababa. Antonio, furioso por la ruptura,
amenazó con revelar nuestro secreto a toda Sevilla. Os destruiré, juró. Su familia, influyente, podía arruinar nuestras vidas. Mi abuela, recuperada, nos apoyó en secreto, iré a Madrid, allí las cosas cambian. Pero Julia dudaba, ¿abandonar Sevilla? Es mi hogar. La tensión creció durante la Semana Santa. En las procesiones, con las saetas resonando en las calles, vi a Julia desfilar con su cofradía, el rostro cubierto por un velo. Yo, desde la multitud, sentía el peso de nuestra doble vida. Una noche Antonio nos confrontó en una taberna. Elegid, o Julia se casa conmigo o lo cuento todo. Su ultimátum fue cruel. Julia, temblando, le plantó cara: no me casaré contigo. Amo a Blanca. El escándalo estalló, puñetazos volaron, y Antonio gritó insultos que atrajeron a la policía. Fuimos detenidas brevemente y el chisme se extendió por Sevilla como un incendio en el campo andaluz. Familias nos repudiaron, amigos nos dieron la espalda. Mi abuela sufrió un infarto por el estrés. En el hospital le prometí: abuela, perdóname. Ella, débil, me tomó la mano: el amor vence al odio, hija. Vive tu verdad. Sus palabras fueron un bálsamo, pero el dolor era inmenso. Julia y yo decidimos huir. Empacamos lo esencial y tomamos un tren a Barcelona, donde la modernidad catalana nos ofrecía refugio. En el viaje hablamos de nuestros miedos, el rechazo social, la pérdida de raíces. Somos como las gitanas del Sacromonte, dijo Julia, libres pero perseguidas. Llegamos a la ciudad condal, donde el mar Mediterráneo nos recibió con olas calmadas. Allí, empezamos de cero. Julia abrió un taller de arte, yo enseñé literatura en una escuela. Nuestro amor floreció sin sombras, aunque las cicatrices permanecían. Pero Sevilla nos llamaba. Un año después, recibimos una carta de mi abuela: volved. Las cosas cambian. Dudamos, pero el anhelo por nuestra tierra era fuerte. El regreso a Sevilla fue como volver a un campo de batalla, pero con el corazón armado de coraje. Bajamos del tren en la estación de Santa Justa, y el aroma a azahar nos envolvió como un abrazo olvidado. Julia me apretó la mano: juntas, Blanca. Pase lo que pase. Mi abuela nos esperaba en Triana, con una mesa llena de gazpacho y tortilla. He hablado con el padre de Julia, nos dijo. No fue fácil, pero el tiempo cura. El viejo torero, endurecido por la vida, había reflexionado tras la muerte de un amigo en una corrida: la vida es corta para odiar. Nos recibió con reservas, pero sin rechazo. Mientras no deshonréis la familia en público, murmuró. Era un compromiso amargo, pero un paso adelante en nuestra conservadora Andalucía. Sin embargo, Antonio no había olvidado. Nos acosaba con llamadas anónimas, amenazando con filtrar fotos robadas de esa noche en la playa. Pagaréis por humillarme, decía. El miedo nos paralizaba. Julia sufría pesadillas y yo, insomnio. Decidimos confrontarlo en una mediación familiar, en una finca a las afueras de Sevilla. Allí, rodeados de olivos centenarios, Antonio desató su ira: Julia era mía. Vosotras sois una aberración. Sus palabras dolían como espinas, pero Julia, valiente, replicó: el amor no es posesión. Es libertad. En ese momento un secreto salió a la luz. Antonio confesó que había sido él quien esparció los rumores iniciales, no por amor, sino por venganza. Había descubierto cartas mías a Julia y las usó para manipular. La revelación nos enfureció, pero también nos unió más. El padre de Julia, testigo, lo repudió: eres un cobarde. Antonio se marchó derrotado, pero el daño estaba hecho. Sevilla susurraba sobre nosotras en las tertulias de las plazas. Para sanar, nos sumergimos en la cultura que nos definía. Participamos en un taller de flamenco donde el zapateo expresaba nuestro dolor. Julia pintaba escenas de mujeres empoderadas, inspiradas en nosotras. Yo escribía un manuscrito sobre amores ocultos en la España contemporánea, un tributo a Lorca. Nuestras noches se llenaban de conversaciones profundas, cuestionando la sociedad, porque el amor entre mujeres es tabú en un país que celebra la pasión. Un alto trao inesperado llegó durante el rocío. Peregrinamos a la aldea, uniéndonos a las hermandades. En el camino polvoriento, entre carretas y cánticos, Julia se desmayó.
En el hospital el diagnóstico, estrés crónico pero también un milagro. No estoy embarazada, aclaró, pero el susto me hizo ver claro, quiero una vida contigo sin miedos. Esa noche, bajo las estrellas del coto de Doñana, renovamos nuestros votos privados. Casémonos en secreto, propuse. Julia sonrió, sí, mi amor. Pero la realidad golpeó de nuevo. Mi abuela falleció poco después, dejando una herencia con una condición: vive con honor. Interpretamos eso como libertad. En su funeral, en la Catedral de Sevilla, vi a viejos amigos acercándose, lo sentimos, Blanca. El amor es amor. El cambio era lento pero palpable. Julia y yo organizamos una exposición de sus pinturas, temática LGBT, en una galería del centro. El evento causó controversia, protestas de conservadores, pero también apoyo de jóvenes sevillanos. En medio del caos, recibimos una carta anónima: dejad Sevilla o sufriréis. ¿Antonio? El miedo regresó, pero decidimos quedarnos. Esta es nuestra tierra, dijo Julia. Contratamos un abogado para protegernos y lentamente ganamos aliados. Una prima mía, lesbiana en secreto, se unió a nosotras, formando un pequeño círculo de apoyo. Los meses pasaron y nuestro amor se profundizó. Caminábamos por el Metropol Parasol al atardecer, soñando con un futuro donde pudiéramos ser nosotras mismas. Julia me propuso formalmente en la Torre del Oro con un anillo sencillo: Blanca, casémonos legalmente en Barcelona y volvamos. Acepté, lágrimas de alegría. Pero el destino tenía una última prueba. Antonio reapareció, ebrio, en nuestra puerta. No os dejaré en paz, gritó. En la confrontación, reveló su propio secreto: yo también oculto algo. Amo a un hombre pero no puedo admitirlo. Su confesión nos dejó atónitos. ¿Hipocresía? Lo ayudamos en silencio, guiándolo hacia aceptación. El dolor nos une, le dije. Con eso, la paz llegó. Antonio se mudó y Sevilla nos aceptó a regañadientes. Abrimos un café cultural en Triana, donde se celebraban lecturas y exposiciones inclusivas. Nuestra historia inspiró a otros, jóvenes que nos escribían cartas de agradecimiento. En los años siguientes, nuestra vida en Sevilla se convirtió en un testimonio de resiliencia. El café, bautizado El Susurro del Guadalquivir, se llenaba de artistas, escritores y almas perdidas buscando refugio. Julia exponía sus cuadros, llenos de mujeres entrelazadas en bailes eternos, y yo daba charlas sobre literatura queer en España. El padre de Julia, suavizado por el tiempo, nos visitaba ocasionalmente trayendo aceitunas de su finca. He aprendido, hijas, decía con un guiño. Pero las cicatrices no desaparecían. En noches de tormenta, Julia revivía el aborto culpándose. Si no hubiera dudado, murmuraba. Yo la consolaba: fue el miedo, no tú. Nuestras conversaciones profundizaban nuestra conexión, explorando el alma humana. ¿Somos víctimas de la sociedad o arquitectas de nuestro destino?, preguntaba. En Sevilla, donde la historia pesa como las piedras de la Giralda, encontrábamos respuestas en el día a día. Un día, una joven pareja nos confesó su amor secreto en el café. Vosotras nos inspiráis, dijeron. Ese momento fue un bálsamo. Pero el conflicto resurgió cuando un periódico local publicó un artículo sensacionalista: el escándalo lésbico que divide Triana. Fotos antiguas, rumores revividos. La PHNN pública nos golpeó, boicots, insultos en la calle. ¿Por qué no nos dejan en paz?, lloraba Julia. Decidimos contraatacar con dignidad. Organizamos un evento público, Amor sin Fronteras, con testimonios de la comunidad LGBT andaluza. Invitamos a activistas de Madrid y Barcelona. La noche fue mágica: flamenco inclusivo, poesía recitada bajo farolillos. Mi discurso, inspirado en mi manuscrito publicado, conmovió: en esta tierra de pasiones, el amor no debe esconderse. Aplausos resonaron, y hasta el alcalde envió un mensaje de apoyo. Sin embargo, el alto trao personal llegó cuando Julia descubrió una carta vieja de su madre, fallecida joven: sé libre, hija. El corazón no miente. Eso la liberó de culpas. Blanca, casémonos aquí en Sevilla, propuso. La boda fue íntima, en una capilla del Alcázar, oficiada por un sacerdote progresista.
Vestidas de blanco con mantillas tradicionales intercambiamos votos, en la alegría y el dolor, eternamente. La noticia se filtró causando revuelo. Algunos nos felicitaron, otros nos condenaron. Pero el apoyo creció, una procesión improvisada en Triana, con vecinos cantando saetas de bendición. Sentí que Sevilla evolucionaba, aunque lentamente. Años después adoptamos una niña huérfana, María, que llenó nuestra casa de risas. Educándola en valores de igualdad, veíamos el futuro brillante. Julia pintaba retratos familiares, y yo escribía cuentos para niños sobre amores diversos. Pero la vida, impredecible, nos puso a prueba una vez más. María, a los 10 años, sufrió bullying en la escuela por tener 2 madres. Su dolor nos destrozó. Quiero ser normal, sollozaba. Enfrentamos al director, exigiendo cambios. Esto es España moderna, argumenté. Ganamos, talleres de diversidad se implementaron. En ese proceso, reconectamos con Antonio, ahora open gay y casado. Perdonadme, nos dijo en una cena. La reconciliación fue catártica, cerrando círculos. Nuestra historia, contada en un libro mío, se convirtió en bestseller. De la playa a la libertad, lo titulé. Inspiró películas, debates. En entrevistas enfatizaba, el amor vence pero requiere coraje. Hoy, paseando por la playa de Matalascañas con Julia y María, revivo esa noche fatídica. El mar susurra promesas cumplidas. Sevilla, con su mezcla de tradición y cambio, nos acoge. Somos prueba de que el amor, aunque prohibido, florece. Mirando atrás, nuestra jornada ha sido un tapiz de luces y sombras, tejido con hilos de pasión andaluza. Julia y yo, ya en nuestros 40, caminamos por las calles de Sevilla con la cabeza alta, manos entrelazadas. María, ahora adolescente, nos enorgullece con su activismo escolar. Mamá Blanca, mamá Julia, sois mis heroínas, dice. Pero no todo fue fácil. Hubo momentos de duda profunda, como cuando Julia enfrentó una depresión tras el acoso mediático. Quizá debimos quedarnos en Barcelona, confesaba. Yo la sostenía, aquí cambiamos vidas. Terapia nos ayudó explorando traumas, mi orfandad, su presión familiar. Emergimos más fuertes, como el vino de Jerez, madurando con el tiempo. El padre de Julia falleció en paz, legándonos su bendición en una carta: fui ciego, pero ahora veo. Su herencia financió becas para jóvenes LGBT en Andalucía. Honramos su memoria con una fundación, promoviendo tolerancia en ferias y procesiones. Un día, recibimos una invitación al Orgullo de Madrid. Desfilamos con banderas arcoíris, representando Sevilla. El aplauso fue ensordecedor, pero en mi corazón, pensaba en las que aún se ocultan. Nuestra lucha continúa, le dije a Julia. En casa celebramos aniversarios con cenas románticas, paella, vino y bailes privados. Julia me susurra, eres mi playa en la noche. Yo respondo, y tú mi estrella guía. María nos trajo alegría infinita, pero también desafíos. Cuando se enamoró de una chica en la universidad, revivimos nuestros miedos. No dejéis que os pase lo nuestro, le advertimos. Pero ella, generación Z, replicó, los tiempos cambian, mamás. Su boda años después fue pública y festiva en la Plaza de España. En el ocaso de nuestras vidas, escribo estas memorias. Sevilla, con su río eterno, nos vio nacer, sufrir y triunfar. Nuestro amor, forjado en conflictos, es un faro para otros. PHNN por las injusticias, empatía por los débiles, eso nos define. Julia, con canas plateadas, pinta nuestro retrato final, 2 mujeres en la playa, bajo la luna, eternamente unidas. Esto es lo que hicimos esa noche, dice. Cambiar el mundo, un beso a la vez. Y así en la calidez de Andalucía encontramos paz. El amor, al fin, venció.